slime va a ser súper divertido. Corte. Bueno, amiguitos, vamos a empezar. Vamos a abrir esto y vamos a echar el colbón. ¿Este colbón qué tiene? Ay, el colbón siempre antes se tiene que batir porque me sale como transparente. Muestre. Miren. Los perros están que huilan. Chito, no me escuren. Perros. Ahora sí. Sal. Bueno, ya, dejemos así. Pero mi mamá me va a descubrir. Siguiente, vamos a coger una palita y vamos a dar vuelta. Vamos a darle vuelta. Siguiente, vamos a echarle colorante. Yo tengo este alimenticio, pero tengo otro que es una laca. Bueno, es el que me tiene el pelo, pero este yo digo que es mucho más rosado y es mucho más potente. Yo digo que voy a utilizar este. ¡Oh, miren! Yo digo que si este detergente es azul, va a quedar morado. Entonces le echo escarcha plateada, entonces queda galáctico. Vamos a darle vuelta. Yo ahora voy a utilizar un poquito de este. Listo. Pausa. Ahora vamos a echarle el detergente. Espero que funcione este slime, porque si no, ¡oh, Dios santo! Parece que no. Oh, sí. Oh my God, sí. Ay, no. Se está poniendo más líquido. Ay, espero que no sea un fail. Ay, sí, miren. Ay, regué. Oh my God, miren. Oh, seguimos. Miren. Oh, miren. Está súper. Como que no se estira, pero sí se hizo una masa. Seguimos a ver si puede estirarse o no sé. Porque tiene que ser un slime, porque mire esto. Bueno. Vamos a dejar un poquito la palita aquí. Vamos a echarle otro poquito. Oh. Y a revolver. Oh my God, miren, amigos. Ya como que no quiere ser slime, o sí un poco. Oh, sí, miren. Y si no funciona, vamos a coger una bomba y lo vamos a echar en la bomba y vamos a hacer como un squishy para que es súper relajante, súper suave. Ay, ustedes lo tocan. Ay, se siente. Oh my God. Miren, le acabamos de echar un poquito de pepitas y sí se hizo slime. Miren, está súper relajante. Les recomiendo que lo hagan. Esto parece la masa más relajante del mundo. Si están estresados, hagan. Uy, Dios. Vamos a echar. ¡Ay, se caen las pepitas! Pero no. Vamos a echarle otro poquito más de pepitas. ¡Ay! Puse. ¡Qué hermoso! Y esas pepitas le dan. ¡Ay, Dios! ¿Qué dicen? ¿Le echamos escarcha o no? Productora, ¿qué dice? Sí. Bueno, coloquémoslo acá. Bueno, ahora vamos a echarle escarcha. ¿Ahí? ¿O más? Pues échale otro poquito. Ahí. Vamos a ver ahora cómo nos queda. ¡Ay, se siente también la escarcha! A ver, vamos a revolver. Yo pensé que iba a quedar como morado, como así morado por el detergente, pero no, quedó rojo. ¡Oh, my God! La escarcha le da algo súper hermoso. Lo voy
voy a echar otro poquito de escarcha. Oh my god. Está súper suave. No, es el mejor slime que he hecho. Ay, mi escarcha se cayó. Se los recomiendo que lo hagan. Si están estresados, ay Dios, esta cosa está súper... Se las recomiendo porque está súper relajante para esta cuarentena. Se distraen. Si están estresados, uno puede cogerle y despicharlo así. ¡Oh! Se sintió súper. ¡Ay! ¡Oh! Y sí queda, yo pensé que no quedaba. Bueno, amiguitos, espero que les haya gustado mucho este video. Suscríbanse y dale like y espichen la campanita de notificaciones.